Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kubwera malo amodzi ndiye pali ma challenges ambiri kwa basi omwe anthu akulankhula anthu ena iyayi amene angati mwapeza ndalamazo bwanji tiwaitanise mutumize mabasi ku South Africa kuti awathandize Malawi omwe akuvutika kuchokera ku South Africa. Ndizonadi tuzomwe mungunena nichifake boma layikapo effort yonena kuti lonena kuti anthu abwere kwatumizidwa mabasi ifenso anthu akabwera kuno ngati nacha mzinda tikumapita ndithu kukalandira ndikuwathandizira chifukwa choti abwera kumuzi kuno andi tikuziwa pomwe abwera kumuzi ndifo nyadira akafika kumuzi ni moyo chifukwa kumene kuti akanatha kuona mavuto koma zinthu izizi si zinthu zonena kuti tilepherere kuti ifeyo sopano kuti tipange tikumbukire kuti kuli 6 July ya ndi abale athu we need to move on with life after zonse. Boma lapanga effort kale ndi anthu mungamati andalama zimene zozo amene basi mtengo wake nuyo basi kuchokera ku Malawi kuno kukatenga anthu South Africa mukuziwa mtengo wake basi mmozi kuti ndalama zingati ndi anthu ena iyayi mukanatenga kukandrama upereke kumene iyayi boma adula panga kale ifeso ngati brand stekaso tukutengapo mbali chifukwa anthu aja akabwera tukumakhapa stadium paja pali achipata pali zambiri zochitika anthu adye chani zambiri mbiri zochitika amene paja ifeso tukutengapo mbali powalandira zibali athu moti mawa aso tikalandira omwe akubwera kuti abwera kumudzi boma like ama measures omwe akwabweretsera anthu okumudzi koma satiwalise kuti ifeso anthu omwe tikukhala ku Malawi kuno tindi kuthekeraso ko pitirira ni moyo wathu ndiye mungamati china chili chonse titenge china chili attention yathu yonse ingokhala kuti kumaku ujeni South Africa kuli anthu omwe akuvutika bwana ena omwe amakumbukira kumuzi kwawo chifukwa pali ena achetu amangokhala South Africa osamakumbukira kumuzi kwawo even pa chitukuko cha dziko lathu lino ena watu samba panga nawo amangokomedwa kumaona ngati South Africa ndiye kwawo basi amangokomedwa atu ndiye tinda Malawi ena ovutika oti olo chokudi alibe ine I prefer people you come in ndikumati yayi ameya chomwe mukanapanga kuli kumuzi kuna kwacha anthu akuvutika kwambiri mwina muguleko chimanga kapa mwathandiza anthu ngati amenewo akusowapo gona koma amwene pali anthu ena ache ineyo ngati Jomo sindingamvere chisoni ya pali anthu ena ache amatayirira ena amatukwana Malawi kuitukwana Malawi ino kuti aifeyo zaku Malawi tibe nazo ntchito takatukuona tu ma video tu bwana Steve muti ndikameta mundiona bobo maona ine ndi serious anthu mundisokonezanso kuti mufuna jani ndikulankhula zinthu zofunikira munangozolera kucheza ndame yanu basi muzandisowa tu nthaina yachetu muzakhala mundisakasaka ine nditapita kutali kwa basi koma nkhani satiwalise ife chomwe tikunena nchonena kuti ndifeso okuzidwa ngati brand ya city council komanso ngati meya wa mzinda koma zimene zizi za anthu ochokera ku Joni satiwalise kuti brand ya city payoka ndi mzinda nditu brand ya city council msitemo muli anthuso amafuna azipitirira ni moyo wawo amafunika kuti amveso mbiri yonena kuti mbiri ya Malawi kuti tilande ufulu usophweka atu ufulu usophweka ya ndetisa utenge ngati ufulu ondophweka kuti basi iyayi ife ndi plan yathu omwe tapanga sikudelera boma sikudelera boma sikudelera wina aliyense koma ngati mzinda tinaganiza and iziso tikupempha onse akufuna kwabwino kandi inuyonso ena mavenda ena ufuna akagulise makakana chani malo alipo tibwere pa 6 July tiza celebrate mwantende tizacheze popo kuti zinthu zizayenda koma azinzathu omwe mu South Africa ena muli munsewo ena omwe mukungokhala ena muli ndi mwayo kuti chifukwa even kunkhondo safa onse ya ena ndithu akubwerako ena aso omwe ali madolo ati fe tifera mumu kuti nanga zanga ina achapa chilodilisa kuti ayire bani
obvayo ku South Africa bola siyana ndo wakwathu ku Malawi anthu ena manena choncho koma kwanu mtengo na akajoka kungovomereza ina ndikubwera kuno naona so akulu ena aja madandaula kuti basi yangu asiya pa Mwanza ndikuasiya zimene zijaso zikamatuluka zikumakhala ngati magulu anthu alipo siyana. Pali magulu ena omwe boma luchita utumiza mabasi kuti akawatenge. Ndiye pali anthu ena acho kuti agwidwa dipoti ndi anthu awiri otani osiyana. Ndi Amalawi pankhani izizi tizisiyanisa. Awilizisiyanisa. Bwana, ifeyo ngati Amalawi panopo tiphunzire kutukula dziko lathu. Dziko lathu lino tizigwirira ntchito. Chomwe tikunena pano nchonena kuti anthu ena ati akutukwana anthu abwera ngwasiya pa Mwanza. Anthu akusidwa pa Mwanza aja si anthu ali sponsored ndi boma yayi. Ndi anthu oti apita dziko la ine yache akagwidwa ndi milandu oti amakhala dziko la ine yache amaphwanya malamulo ndiye agwidwa. Olo azinzathu ena omwe tikikumbukira mbuyomo amatengedwa pa ndege amabwera pa ndege chakangwasiya pa chileka imakhala kuti yathana nawo wina aliyese amaziwa kolowera kwake. Sizingateke kuti ena agwidwa pa dipoti. Anthu omwe boma likutengapo mbali ndi anthu onena kuti sana wagwire akuthamangisidwa. Ndiye boma lija likutumiza mabasi kuti akawatenga azibwerako. Teni penanso tikamala nkhula iyayi zomwe anapangana nafe munthu unaleso abwera pa dipoti palibe boma linapangana naye kuti abwera pa dipoti tikonze painepo. Andi tiyamikirenso kuti boma la Mkulukuta moyo likuvomereza ndikumakanyamula anthu akumabwera nawo kuno tiyamikiretu. Ndiye nanu kuti ine ndimva chisoni chani bwana poti ndi anthu ena sovutika kuposa amene omwe ali Malawi muno bola iwo anakwanisa kupanga passport yawo ndikupita kunja ndimakagwira ntchito omwe ndalama zawo amangodya ena amangomwera mowa ena kumanja amva kuwawa koma imwe amakumbukira kuti ineyo ndili ku Joni kuno olo ndili ku Joni kuno koma ndizikumbukira kuti kumuzi ndi ana anga ndicha ndizitumizako kawani kwacha katwendi kwachifaka anthu ambiri timapita umene kuja kuti tukasaka koma mukapita kokasaka uja mmayiwaliranso kuti muli ndi kwanu. Akuluakulu ni nthawi yoti tiziuzana atu chilungamo kumauzana chilungamo takuluakulu izi tiyeni ngati Amalawi tiziphunzirapo tapita kosaka tizikumbukira chifaka Amalawi timayiwalira. Nthawi nache zinachitikapo izi anthu anayiwalanso kuti sikulina yache anthu akujoni wandi oyipa chifake xenophobia sinambelero inachitikapo nthawi yache koma anthube samakumbukira madola omwe amakumbukira kumuzi kuno chifake ife chomwe tikufuna brand yawo ikaini manyumba atali mwapita kunjako mwakasaka si anthu okali ku Joni ya kuliyena muli ma UK mu ena muli ma America mu takumbukirani kuno paja timati town ino tinayigulisa kwa amwenye pomwe niwo mweni ndalama zanu mukungoseweresa mwamvesa mukungoseweresa pomwe kunoko mukungokerera magali moto maiko aini yache bwerani kuno titukule Malawi uno Malawi akhale wooneka bwino soti ndikunyozani munikhululukire ngati mukumva ngati ndikunyozani pena pache chilungamo chimayandikana ndi mwano koma tiyeni kati ziuzana chilungamo. Bwana mwini masaje ogulitsa bweresani tizakugulani masaje tisamayiwale because now taonani ndiponso ndikunene taonani boma ndalama zomwe itaononge apa boma likuononga ndalama zambiri ndalama zimene zomwe ndakanakwanisa kugulira chimanga kapa kuthandizira anthu ena acho ovutika koma likuononga kutusa ndalama kukatenga anthu ena acho pali anthu ena ndizomveka koma muone anthu ena acho kuti zakumalawi kuna nayiwala zakumalawi kuna nayiwala amachita kuti koma zafere muzandike komweko koma iyayi mukabwera kumuzi kuno ena aso mukangobwera kunoko ku Joni kwakukhala chete pang'ono amwene kungoti kwangozizira pang'ono
tionanso mauje ngakale pano boma likutumiza mabasi kukatenga anthu mabwera nawo kuno enanso pano ali choncho kumakakweranso mabasi kumapita konko kuli ngondo guys Malawi guys akuti ife tili konkuno kukulu kutika basi ndeyo akuziona kupambana nkumati akangofika guys ndikudziwa ndikunenesa pano man a president aonesa ukadaulo ndiye naso akamaya nkula boma ndaona ma videos ena akulu is not easy unapita weka ndrama unasaka weka kaya unatani wakhala kumene kuja dzavuta kumene kokoso ukuyamba so tukwana boma kuti boma sikulitandiza iya metakhalira masiku ambiri mmakampu guys boma tusina pange budget yonena kuti itenga mabasi izikanyamula anthu mwaulere ku South Africa koma bomalo langozipereka kuti likuthandizeni ndeniyo omwe mukuthandizika inu malo mumaona kuti mukuthandizika mukuyamba so kutukwana ife sitikudya amani paka naona pa social media pena pachi kuti anthu akudandaula kuti kukampu kumwe tikugonako sitikukhala ndi mpata wogona pamodzi ndi mabanja athu zoona guys akulu tieni guys tiwapempherera anzathu omwe akudusa ndi mavuto kuti kumapemphero wonso omwe tisapange pa 6 July ipo kuzakhala kuti kuwapemphereranso anzathu omwe akudusa munyengo zovuta omwe ali ku South Africa tizakhala kuti kuwapemphereratu sikuti pomwe tikunena kuti yayi ifeyo ku blood tag kuti kuganiza kuti tizapangopanga kachikondwerero etu ufulu sitizaupeza so yayi ineni mbali mozi hapo maneso ndikutenga pombani ndani nakale mawa ku stadium mundipeza tukwapanga ukamu kwalandira Malawi anzathu omwe abwera mdziko muno kwalondoleza kuti akwera mabasi ati ofira kwawo koma kunena chilungamo akuluakulu kunena chilungamo boma lapanga sacrifice umukoza kuona kuti maiko onse ndikozo kungokuuzani kunena kuti maiko onse mukapita South Africa kuli anthu ochokera ku Mozambique kuli anthu aku Nigeria kuli anthu aku Zimbabwe kuli anthu aku Zambia kumene kuko sikuti ichichi chitapeza Malawi okhatu koma muona kuti maiko enawa koma mukoza kuona kuti Malawi yokha ndi omwe a president akeyo aganiza kuti anatu akubadwa kukampu kukampu kupeka anthu amwene nava chitunzi china chacha amwene kuonesa kuti azimayi omwe ali kukampu aku Malawi kuno wina aliyense ayindika mwana m'manja amwene kama Malawi adagonza amwene sana ndaula abale wanga zibwerani basi ife tikulandirani kumuze nikonkuno tizikalimaso tilime ndiponso ndikuona chaka chino tikolola kwambiri fakiti tili anthu ochuluka kwambiri chimangaso lekachamatikana to chambiri etu koma ife timakunyadirani ndithu to see a point Cape Town chisokonezo chili mkati nanga habari akuti kuno akuti ndibwa siya Malawi okhayi koma anthu onse obwera kuno wina aliyense ali kumene kuko Agresi bweresani mpunga mugulisa bwanji inu tukamba ngani za serious mbudi nduguleni mpungazo koma Malawi muziki ya Malawi alright koma ine kunena zonadi Malawi timakufirani kwambiri and it's too bad kuti anthu mukudusa munyengo ngati zimene zizi tingokuika ndikunena kwambiri kuti tilibe china chilichonse chomwe tingakupatseni koma tingokuikani mapemphero kuti Mulungu akutetezeni munyengo zomwe zikudusapo ifeso tikathamanga tikaona kuti zatiyendera
mwina ndikupeza chifake Jomo ndamatama ndipempha nafeso tikapeza kuti anthu ena ache paja anthu ambiri akuti ameya nanunso mutumize basi ndi handira chakuti miliyoni imene ya basi. So issue ya independence tikubwereza kuti issue ya independence ifeyo ngati kuplanta kuno sudi boma lina kuti ilibe fund. Chifake for example choma kutanthauza tikamakondwerera chikondwerero chichi kumakhala mafuta, kumakhala ma minister kuyenda kumakhala mwina president, ma invited guest ena pompaja pamakhala zambiri zoononga ndiye paja tinkulukuta moyo zimenezo sakupanga nawo ya so tinkulukuta moyo ali busy kufuna kukonza dziko lino. So ifeyo ngati Blantyre City Council we saw it kuti anthu aku Blantyre kuna sango khala ya they should celebrate, they should go ahead with what we have planned. Ndeti kumagogoda pita khomo ilena tigaira tukwacha khomo lina tipasa tukwacha tikusonkhanisa pomafika pa 6 tika kuti ka budget katu takakwanisa anthu aku Blantyre ya basi aziwala mavuto komanso zakhala kuti tikusangala kuti anzathunso ena omwe akhala zaka South Africa chizakaso chikondwerero chomwe chosangala kuti abwera kumudzi ena anasangala kalikali 6 July ndiye tizasangalira limodzi. Inonso ndiye mabweresa ina apa DPP ichite focus zotesa yetu DPP yo ndiyo kupanga focus za mavuto chifake nkulukuta moyo wana kuti mabasi akanyamula abale athu ndeni kumandiuzeni kuti Jomo inonso mwikepo basi abale boma atu ndiye ife ino mukuona ngati boma palo kalima kauti bomalo ndi Blantyre City Council ilimomo, Lilongwe City Council ilimomo, Nzuzu City Council ilimomo tumbomamo. Ndekuti mabasi akambe inu akangoti boma muzizwa kuti city yeso ilimomo. Inu mukamati mwina ife mutasonga nawo tu koma inu simungaziwe ya. Ifeso mwina taikapo mabasi atatu inu simukuziwa ya. Ndi osabangoti ya. Osasonga iya izi ndi zina sapatikiza amwe. Mukufuna anatu asasangalale. Chifukwa kuti kukubwera anthu akuchokera ku John. Iyayi. Abwere ndito atipeza. Komanso anatu so Blantyre muno. Azipuzira makhalidwe aziziwa, azisunga mbiri imene iyi. Azizakumbukira kuti ntaina yachi. Kunali chani tinkasangala 6 July. Mmene ena mumafotokozera kuti kumabwera za galu, anthu amatani, anthu magadi chani, kunali zambiri mbiri kinta yangwadzi. Mukuziwa kale. Bwana tusana na kwisi. Bwana nina kuti saononge ndalama za boma tisaziononge. Ndizona adi anthu uso asagwire ndalama za boma yayi. Koma ife tikunena kuti tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino. Ina aso pali anthu amabwera zapanga business. Pali anthu ena amagulisa zinthu zawo. Pali anthu ena anthu amene wanga mabwera siku limene lolo azabwisa zinthu zawo tizapasa malo. Inu omwe ndi ma jumping castle anu ndi angati ndi yawo. Okay, kani apa titongoleni tindama timene toto nditomwe titapangire event imene yoyo etu tsiku lina lache mudzaona amene asopo sangala mwina 6 July mawa lache pali anzathu ena mzipatalamu ali ndi mavuto osiyana tivaya kumeneko pa 6 July komanso kuli anzathu ena ache akonza aerobics ku Blantyre kuno pa 6 ipo pazakhala pa stadium pali aerobics anthu thamangisa magazi kuchosa ma BP machani 6 July yomwe etu ndithu akuluakulu ndiye ndinangobwera kuti tipangane share ama issues ngati amene wawa onena kuti if as a Blantyre City Council komanso I Jomo as a city father we are not here to do something against the government. We are the government. We are also in government, but sometimes it's good to let the people celebrate. And to basa sangalari basi. Nizomwe sudi adadi unimbese setu. Adadi sana nene kutandwa sa sangalari. Koma adadi anina kuti kulibe ndalama za chikondwerero.
Vantu mwenekera painepo pakale kusiyanisa. Kulibe ndalama za chikondwerero sana nene kuti musasangalale ayi. Komanso neso nogwizana nazo. Koma pali ena akumati siti kupita kukakhala tikupita ku business. When you go kumwanza lero upeza mabasi akunyamuka ali choncho. Malawi, they are going to South Africa. Pome ku South Africa kwina anthu akumenyedwa ako akupedwa. Zikakavuta pamene kuboma lititumizire mabasi. Ajimwene agede. The issue is, let's be focused as a nation. Chachikulu mapemphero tende apempherere anzathu ndithu ali South Africa kuti aende mwamtendere. Agresi tigaireni tu mbungano. Oliver, what are you saying? I in a long way, not blind eye. Well done. So what we are doing is they kunoko. Akula, the problem is okay. Anthu mwachizolowezi kuliyena amati anthu akujoti zimayambika zimazizira. Ineso ndikukuza nine. I have my sisters zanga 4, my brothers zanga 4 ali ku South Africa. Ali kumene koko. Nawo sauti machona kumene koko. But suti zomwe ndikunenazi akuzitenga kuti chomwe chimavuta ambiri, chomwe chikuwavuta tsopano, chomwe chikumavuta azibale athu ambiri ndipofikira. Ndikabwerera kumuzi ndikafikira pati ndipa kuvuta kwa mwana achona kwa mafana kuti angopita kumene chanchani. No problem. Koma yena akhala mwina zaka 20 kunongolo kagombe kulibe. Ajimwene boma likamapanga boma mene makarira imayinika kupanga budget loyendesera dziko kuti budget tizagula magalimoto awa, mbudget mu tizagula ichi tizayika ichi, amapangiratu. Ndeno mukamati boma likupanga kupuma magalimoto opuma anthu ena bwino amabodza atu. Mutsamako ndi musabwerese mabodza pano. Ndizoona aditi panthawi mwakubwera azinzathu ochokera kujoniwa akubwera kuno ndi mavuto onsotu ena apadera. Pali ena momu mukhala matsotsi, muli ena momu mukhala azikwanje, muli ena momu afuti. Ndizoona aditi amwene zomwe anenazotu. Edo akulu. Samuel, wati kungobwera Malawi kuna mwenye wonse ozuza ndani. Hey guys, chilo ilipo koma we need to understand kuti anything in life happens for a reason. Everything that happens in life comes with a reason. So palipena Mulungu afuna atipunzise china chache, afuna atipunzise kuti kwanu mtengo mnalaka njoka adaleroto. So let's work as a team. Komanso, we are going to pray for you guys. Tukulandirani ndithu.
aye zovuta atu kwambiri koma otherwise akuluakulu ife takulandirani tizingo ife tizikupemphererani omwe muli mmavuto omwe mabasi ena akuthawani tikuziwa pali ena anthu ena mabasi sanafike kudera kwanu koma government has strike tikuziwa pali mabasi ambiri omwe akubwera koma mwina koma ena anu ndipemphe nawo musangodalira mabasi aboma ngati mwini ndikamwayikanu kuonena kuti mukozothawa kumene koko kumabwera kuno nyamukani ndi katundu wanu muzibwera because muzidikirira kuti boma likubweretsa mabasi acho okanganirana mapeto ache muzapezeka mwaluza moyo wanu tu ndikukuwuzani makwana tomulita etu chonde ngati mwini ndikamwayi masiku awo asalawa mani nyamulani katundu wanu muzibwera basi musangodikirira kuti pakazivute etu kubwera kuzakhala kuno boss ma message mukusankhulatu just cause ena afi tikunena tikulemba chilungamo ayi ndikumaona nga ma message akumabwera ambiri tu akuti Jomo ku Port Elizabeth abomawo atumize koso mabasi mwina 10 at least koma futi osati zombera ku Malawi pongolini wife mtengo bwana chamikira anthu sakumvatu panopo pamwazi aina kudindisa ma passport akupita ku John Kongo Amalawi tapuma nkoni chonde tideke kai tione kunja kukhale bwino Grace mpunga utatumiza tu ku office etu ine ndimakunyandirani akuti popanda bingu ni Mugabe sibwezi zili choncho chomwechi Africa akanakhala mmodzi koma bingu anakana zikuzana chani iso makwana bwana eto akuluakulu koma nkhani ndiyoti 6 July ino akufuna kwabwino pomwena akupempha okufuna kwabwino kuti atumize mabasi mu South Africa ifezo tikupempha kuti ofuna kwabwino tithandizeni ndithu awone mabasi kweza lama mabasi akupezeka ozaza ani kaupezeka ozaza wina aliyesa kutalisa moyo andi chomwe apanga boma chinthu china chomwe chandisangalatsa nchonena kuti mabasi aku South Africa amafuna malines kapena madollars now chomwe apanga boma nchonena kuti atenga mabasi akuna alokolo oti apita azikanyamula anthu kumene chifukwa alokolo apasa makwacha sapasa malanzi ya so ya malanzi machema kwambiri zikoma kwambiri Ishmael ndikubwerekani BT1 mupita nayo kuchibwezi so andikubwerekeni etu munaona magayi maziwa choncho machitika magayi nacho yambirira acha anaenda bodo amene acha kunabwera mabasi kandi 5 ena acha anabwera anthu 100 mana anaenda bwino kudya ma K60 kubwera kuno kuwatongolera chifake magayi acha anazindikira mwachangu kuti magayi mene acha emera cheni tizivaya zonadi eto abale yangatu ifana nkulukuta moyo basi pe tumapempherera dadi kuti azakhale moyo wautali because the president kayo pena akuganiza Malawi mani
kulolera kuti mavuto osewa koma kumakanyamula Malawi kubwera nawo kuno. Bwana Chisomo dati akati boma ifeso tili muti akati boma tu brand asite kasosedi momo komamo pakusonka akati boma likutumiza mabasi inu akati boma ndalama mkuziona ngati zikuchokera kuti maisa ifeso asite amapereka ko pang'ono ena wa pang'ono ifeso tasonkatu kumeneko kukaka kasi mabasi 5 omwe tasonka kumeneko uko ifeso tuzasonkatu akuti ine ndikuona ngati akanasiya makape amenewo momwe ayendera popita apangeso plan inanga ndalama zomwe akatengera anthu akukanika kukumbukira siku lozilamulira. APM akufuna Malawi asinthe Brave Jomo. Bwerani kuno guys, tizaombezi dina sena mnatawa kulima, bwerani tizalima kuno maganyu ife timasenza maganyu, bwerani maganyu amwe ndavomera kuti ndikubwerekani tu lero BT1 amwene inuyo basi akazi osakhala anu mtauni muno simaona ngati ukakwera chimene chija basi ndekuti ndiwe dolo mata ukwera chimene chija tuli kapetu. Bwana Abdu inu mbati nyadira azana kudata zota kubwera kuno inu muli chete mukuti ife ku South Africa kuno tima nyadira APM azona Tara ngati babali ndo bala ndo anga ina aje ndo bali nepo pale po utangana palibe pale na aja kutibweresera uje akutibweresera ma herbs ena aja atikwabwera ma herbs tu kumalawi kuno ati nduluze weight ma herbs ndo amenewo ati nduluze weight ameya muluze weight ma BP chanchani kwabwera ma herbs anyuwani sinichula maina chipake ndizikanga ndikuitani na malonda mubwere kuno basi tizaone achina gondorosi chani kunoko chapangalawa takulandirana azibali. Bwana timavala pani nthawi yache yetu achaima mukubwera December ino mufika mpaka December mabwana ziti kukozi kuyambika branda kuno pompano mukaona manyuzi mwatuka ma advert tikuyamba se Wakinyata drive omwe madusa kwa akamba kuchokera ku pa NX roundabout so meno ja kuyamba ukonzera kuwikidwa atala bura atala kuli se ochokera kuwasaladana opita ku maketa okatulukira ku ndilande uko kumakata area umene uchi unasidwa panjira ukuyamba kupangidwa komanso amachinjiri wakumbika kwambiri ukuyamba upangidwa misewu zitu kukotu zikubwe zilipo tu ngambwe osadandaula yeya. Ndizona aditu wina wacho walemba apa kuti anthu amukatenga msawirengere ngongole za madefu chifake sana vote nawo awere sana vote nawo kodi tomorrow kuti bwanji lero muti chaniso njapangalawa basi sana bwere ndikudikira mankhwala atu amene ayi umuze ndipita konko ndikampinze konko
umuze ndipita konko amwe makomenti ena sini malimbi bangwe road limbi bangwe road iso ni buti abale anga bwana Abdu bwirani kuno ndi kwanu kaya mwiza gona panja koma mwiza gona panja muli ku Malawi muzika gona panja muli ziko la ine acha amweni aitu ya polisi ngani mwindi zoyenera akuthandizani tu Machina amazuza Malawi amazizuza oka. You know the problem emwe tinayo ngati ku Malawi kuno timanyozana tukatoka tu ati mwapa sabani ngongole choseso zana vote ndio ngongole zinzato ukawa omwana vote etu Bwana Saidi mudi fezatu zili babu no tili mboma amwene kukhala mboma tusikutanthauza kuti china chilichonse chili bwino. To be in government does not mean everything is fine. Zimatengera inuyo ine akudedza kwa chiruzi muzationa liti muzatengeko kachewere bwana Jomo enafe tidalirako kutekera kuti tiyendera ndalama yathu koma magayizi oyendesa mabasi akweza mitengo ine nkazafa muzandifuno ndike salu ya DPP Francis Willard ine nkazafa chonde msazalire hati ndasangalala. Yes guys, kodi ngongole mugawa liti. I think ngongole anthu ena ambopanga apply akwenda pang'ono ngongole izi ndi mafezi pali ngongole zina za ma constituency za adzimai ndi achinyamata ndi pali zina azikupita I think in my vendors pali zina inuyo pano ukamgozopita ngati mwindi kutekera ngati mwindi pali zina za chikole zina zopanda chikole ndithu anthu akuthamangisa. Boss Emmanuel, talk to me. I'm here. Mina Jomo. Kuruma afwetu kuruma. Utini. Amwenezi makazi kute kuti mfufuzi. Kwa Malawi Ena anachona kale anasinga kuti life yao ndi yakongo. Akumakaso mugulu loma athamangisa Malawi. Alipo ndo ena Malawi. Tuni maenda atu. Ndi mabwira ulilongwe. Ndimoti Friday I've been Lilongwe. Friday. Ndikhandili mulilongwe mu bwana. Maluzi kuno bwana send something. Clever bwana tigaireni tupini. Bwana Jomo mumakwana inuyo. Paka pankhani ya ma street asalabe mu limbi mu. Okay bwana za upolisi chinyengo kwa basi. Tukudandaula kuti abale athu akuona zovuta. Koma amalipira fees. Please government assist abalewa akabwera. Kodi ya chinyamata amene tikuvutika nziko la enife. Sungati nyemere kanga ngongoleko ife timangopereka ulemu.
basi monga asili close aku Malawi mungoponya kabandro basi bwana ife amandevu na matapa timakufunani mudati mudayankhula mutiyankhule kikikiki bwana Jomo ife zinazo tilibe nazo ntchito. Let's meet and form a movement for 30-30. Jomo pachiongolero ayi ziwenezo ine ayi bwana mapasipoti sakutuluka bwanji zukhala nawo ndzakhala nawo pamwambo olapa 6 ku branda ya fix max ife ana ankulukuta tililede tikatape ngongoleza madefu ajomo komwe alilongwe ndiye ikunyasa ha Lilongwe. You have the mayor and pang'ono ndi pang'ono zitheka like Blantyre. If a Blantyre timayisesa pang'ono koma we are not yet there. Big up. That's true. What is happening in South Africa is not good, but government is trying its best to send some buses to come to South Africa and pick all those who are in South Africa to come back to Malawi. And our lovely president, Professor Peter Mutharika, with the government departments, they are trying their best to bring those Malawians who are facing hardship in South Africa to come back home. But my other advice is to those who are capable to make it on their own. Please, my brothers and sisters, come back home. This is our country, no matter what. One day God will provide what we are looking for. Your life is very important, more than anything. Just retreat and come home. After everything, you decide what to do. Let's come back to our country. This is our country. The only country that we have is Malawi, the home heart of Africa. Everyone here in our country feel good and feel safe. So please, musagagamire yayi. Bwana, are you serious? This time tizila nkula za passport. Poe passport wakwaonesha zovuta azibali atu kunjako. Let's concentrate. Abwelele azibali atu ku Malawi kuno. Tizicheza nawo. Ndikubwereza when you are talking the issue of anthu anaphatikiza nkhani kwambiri ameya iya inuso musonke mabasi atenge wanthu. Ine ndikunena kuti akati boma ifeso tili mboma. Akati mabasi anyamuka mabasi akuti apita South Africa. Muziweso ulimira mabasiwo ifeso tasonkhana kuti mabasi akatenge anthu kumene koko. Musatike kunja yayi. Chifukwa ifeso tili mbomamo. Yeah, it's very hard because some of the people, the way they are talking is very bad, you know. We are saying so many things. The government is not helping us. My brothers and sisters, government is trying its best. Because here at home, we have so much challenges. We have so much things that is happening in Malawi. We have people who are struggling. We have people who are suffering. But government is trying its effort to hire buses to come and pick you there. So the way other people are talking is not supposed to be like that. We need to understand it's the only government of Nkulukuta Moyo that is doing that. Because he loves you. He loves the people of Malawi. So you need to understand. Government is trying, but on your own also you need to try. Because your life is very important. Come back home before 2030. Before what? Before 30 June. Because these people, they are saying 30 June is going to be very, very bad. How do migration kumene etu?
ngwanu mtu Jomo ndo wina aliyense tumani ndo wainu Jomo ndo wina aliyense Jomo ndo muntu wakukalonga Jomo ndo muntu wakusanji ndizoona adikomaso tengepo mwayi anthu amabasi zoma kudandaula Malawi ndizoonadi now because tini mavuto kuti Malawi akuvutika and chitufuati apempeso aboma anthu inunso omapanga mabusiness amabasi mwatengera advantage mukuachacha Malawi overcharge Malawi ena ndikuthekera kuti abwerere kumudzi koma chifake mabasi anu mukudulisa mwaita kuchaja ngati zopya zicha. That is bad. Tenti ikonde dziko lathu inunso business yanuyo athandizeni Malawi kuti azibwera kuno musachaje overcharge apase nikantengo mmene mapangira kuti abwere kuno abale munthu akutawa nyumba yake akusiya katundu wache watamangiswa nyumba ndetu kuchajaso ndalama zochuluka zolakwika munziwe Yesu ndithu ndopunzira ache amabasi nunso manyanya kwambiri akonde na Malawi ithandizeni boma lanu la Malawi anthu ndinu nomwe tumanya mulantu kuno ndikumapitisa ku John ndinu nomwe anthu amakulipirani omwewa pano mukapangaso chipongwe chimene chocho sizinthu zabwino iya ino amabasi mukulabwisa akuluakulu nkhani zomwe ndinabwera nazo ndi zimene zozo. Ife ngati Blantyre City Council we are part of the government and whatever what is happening ifeso tatingapo mbali because boma ngati kupereka ndalama sizimachoka tumbali mozi. People need to understand when they are saying government, what does it mean? Ndalama sizikuchoka tumbali mozi yayi. Boma leo ndi institution Blantyre City Council chani ndalama zonse zimachoka mmalo ngati minimum ndokuthandizani inu anthu kuti muzibwera kuno ndiye mukabati ya meya mukana inu mwazi wa bwanji ndikubwerezani mwazi wa bwanji kuti ndatenga mabasi sizingaonekere chifake ifeyo tinkati maboma koma nafeso mabasi tatani tasonkha nditu kuti akatenga Malawi abwere kuno. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.